So dami dito guys, daming tao guys. Ayun, daming tao guys. Ayun. Shoutout sa inyo, yan guys. So dami guys. Tandaan lang tayo guys. Takbong pogi lang tayo guys, takbong pogi. Ang daming mga abangers, daming vloggers, daming mga pitik dito guys. Dito syempre, tandaan lang tayo dito guys. Yan. Balik tayo dito guys. Balik tayo dito sa David Corner. Dahan-dahan tayo, ingat tayo guys. Okay, ingat tayo guys, ingat. Balik tayo dito guys. Puro banking dito guys. Sawa ka sa banking pag marilaki ka guys. O, shoutout sa dalawa, wala kayong helmet ha. Wala kayong helmet dalawa ha. Yan, dito tayo guys. David Corner guys, David Corner. Ayun, David Corner. Siyempre dahan-dahan lang tayo dito guys. Okay, dahan-dahan. Hindi pwede naman dito guys. Ayun, dahan-dahan lang tayo dito. Ayun, mas kuya. Ayun yan, babalik yung mga yan, mga banking yan. Ayun o. Ayun, dami talaga motor dito guys. Ito yung tinatawag na David Corner nila guys. Yun o, dami guys. Dahan-dahan lang tayo. Yun o. Nakita nyo ba yun? Yun. Tsaka na par. Banking talaga par. Ang lupit nila par, bumangking par. Tayo, wala tayo ganyan par. Hindi tayo naka-complete gear par. Siyempre, daan-daan lang tayo par. Yun, ito na par. Dito tayo par. Dito tayo. Easy par. Dito tayo par. Yan, dito tayo par. Abangos tayo dito par. Ayun. Ito yung David Corner par. Yan, David Corner guys. David Corner to. Yan. Ito yung David Corner guys. Kita niyo yung puno na yan. Yung puno na yan. Yan, dalawa. Ganyan. Puno na yan. Yan. Dahan-dahan lang sila guys. Yan. Dami ditong nag-aabang guys. Ayun. Bumabangking talaga mga tao rito guys. Yan. Tingnan natin. Ayun na guys. Ayun. Pero ano natin. Ayun. Maraming bumabangking talaga dito guys. Yun. Lupit. Lupos. Idol. Halimaw ka. Sakang halimaw. Ito pa tayo. Abang pa tayo rito guys. Marami. Ito. Wow no. Rider. Ayun o. Mio guys. Mio gear. Yun o. Malupit sila bumangking guys. Ayun o. Yun guys o. Dahan-dahan lang sila guys. Dahan-dahan lang. Yan o. Yun. Ayun o. Click. Ito. Yun o. Woo. Ay, lupit mo boss. Yun o. Ito na. Halimaw sa bangingan mar. Yun. Ito. Yun o. Galing. Yun. NMAX. Ayan, putang ina, limaw talaga. Galing. Nilalaro lang par. Yun o. Galing din o. Banking rin par. Yun o. Woo! Tsangin mo pa! Lupit mo!